Ha'u nunka hatene ha'u-nia aman. Nia husik hela ha'u-nia mamá molok ha'u moris. Ida-ne'e halo ha'u-nia mamá tenke servisu maka'as atu bele suporta ha'u. Mamá servisu semana tomak maibé simu osan uitoan de'it. Wainhira ha'u hetan hena mutin iha ha'u-nia isin, ha'u hanoin ne'e moras kulit baibain nian. Ha'u-nia kolega hanorin ha'u atu uza kafé tahan iha ha'u-nia ain, maibé la iha mudansa. Ha'u-nia mamá hanoin loos ha'u. Nia koko buat hotu atu bele ajuda ha'u. Wainhira nia haree ha'u moras loos, nia gasta halo hotu nia osan atu koko tratamentu oioin ne'ebé ema hatete. Maibé nafatin la iha mudansa. Ami la hatene katak ne'e moras lepra. Loron ida, nia hetan matan-dook ne'ebé dehan nia bele ajuda. Matan-dook uza hudi tahan hodi falun ha'u-nia liman ho ain, depois lalar ba ahi matan. Ha'u sente manas no moras loos to'o iha ha'u-nia ruin sira. Maibé, maneira ida-ne'e mós la ajuda ha'u. Nia aumenta aat liután. Ha'u labele haloos ha'u-nia liman. Ha'u-nia kolega eskola sira hateten katak malisan husi ha'u-nia aman wainhira husik hela ha'u molok ha'u moris ne'e mak halo ha'u hetan moras ne'e. Ha'u hahú atu fiar ona sira. Sira kontinua goza ha'u iha eskola, no sees husi ha'u wainhira ha'u atu han hamutuk ho sira. Ha'u-nia kolega sira ta'uk sira hetan da'et husi ha'u. Ida-ne'e halo ha'u mesak no triste. Ha'u koko atu hamnasa ho halo komik para bele haluha. Maibé ha'u labele haluha. Tanba lepra, ha'u-nia liman sai kle'uk, no halo ha'u susar atu hakerek. Ha'u dala barak empresta kolega nia notas ba uma para bele halo kopia. Ha'u hakerek neineik loos kompara ho kolega sira seluk. Maski susar tebes atu hakerek, ha'u hakarak nafatin bá eskola no estuda. Kuandu ha'u estuda maka'as, ha'u bele eskola kontinua to'o universidade, hetan servisu di'ak no ajuda ha'u-nia mamá. Ha'u fiar katak edukasaun sei halo naroman ba futuru. Wainhira pesoál husi Misaun Lepra mai iha ha'u-nia komunidade, sira di'ak loos mai ha'u. Sira trata ha'u hanesan ema umanu ida. Sira enkoraja, halo orasaun no fó hanoin ha'u atu labele lakon esperansa. Ha'u hanoin Maromak mak haruka sira mai haree ha'u. Sira fó-hatene ha'u kona-ba klínika ou fatin ha'u bele hetan ai-moruk lepra nian. Pesoál Misaun Lepra halo terapia ba ha'u-nia liman no hanorin ha'u halo ezersísiu ne'ebé ajuda ha'u-nia liman bele book an no haloos. Molok Misaun Lepra ajuda ha'u, ha'u sente moras loos no hanoin atu mate de'it. Ha'u la iha mehi ba futuru. Maibé agora tanba ajuda husi ema australiana hanesan ita-boot sira, Hello, I'm Nona. I'm working with Leprosy Mission Timor-Leste as a team leader. Emiliana's story remind me that children affected by leprosy has a high risk of developing permanent disability. So Leprosy Mission Timor-Leste work with the community to ensure that the people affected by leprosy can be found early and got free treatment. We also work to address stigma and discrimination in the community through education to the family, the schools, the community, so children like Emiliana will not be excluded. And we raise awareness that leprosy is not a curse, but leprosy can be cured. The leprosy disease also affect the poorest of the poor. So we work with people affected by leprosy to escape them from poverty. Thank you for partnering with us, and please continue support us to cure, care, and restore children like Emiliana.